Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sranan de no ya so e seti ala sani a tapu strukturu fasi te wi e taki abra plein tori di e frei libisma dya na ini Sranan, ma owktu go na dorosei fu sorgu taki ala safety de. Disi fu di ini a yari 2024 nanga 2025 bigi inspeksi sa feni presi a tapu a pisi tori disi. Freida di psa de, dan a Internationale Burgerluchtvaartorganisatie, sobun a di fu grontapu di e luku ala sani fu plein, pristeri presidenti Chandrika Persat Santokhi fa a sani don. 21 december de kon de, dan a Diaspora Seminari 2.0 sa bigin. Na en fesi dan un ben abi Diaspora Conferentie 1.0. A taptu grupu NV nanga Diaspora Instituut Sranan sa naki anu kon na wan. Srananman na ini Sranan srefi nanga Srananman di e tan na dorosei kondre sa kenki prakseri abra fa fu tyari Sranan kon na fesi. Srananman dya nanga Srananman na dorosei sa miti nanga makandra leki wan skin fasi, ma owktu online a tapu internet. Sobun. Esde a nyun ministri fu Mofina Fersi meki sweri na ini anu fu presidenti Chandrika Persat Santokhi. Misi Aines Panei na a nen dati a e tyari. Ben wroko bifo na a kabinet fu wi teki presi presidenti masra Ronnie Brunswijk. San un kon ferstan, dan a yongu misi disi abi na nen fu sabi libi nanga sma. A misi disi e kon a tapu a presi fu ministri Uraiqit Ramsaran. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.